那个太高哈。Koj tuag li koj tuag, hnub no xyov yog nws ua nws li cas li os. Muaj zoo nkaus muaj tsuas tshuav ob phav xwb. Ua nej sim saib qhov no, noj fawm qab li qab, kuv tus a li mas nyiag ntswg mas los qhov ncauj qhov ntswg tag. Nyeej tiag tiag. Muab pob ciab xub koj los no. Fawm qab dua. No ces lawv kuj ho muaj maj nqaib thiab yom, maj kiab thiab tsis tsawg, nrog rau khaub poob. No yog cov kua khaub poob na. Qab tshaj plaws li cov kua khaub poob. Saib cov no sib nyab tsis. No yog kees, no yog kees nqaij nyuj, nqaij nyuj qab tshaj plaws li thiab. Ces tshuav ib co ntawd rau tsis tau txhij yom. Kuv ntawm twb kiag tso ntawm no tas, ces txhua lub rooj ces yeej rau txhua li los yog na. No yog cov neeg ua hauj lwm tseem nyob coob tshaj plaws, tseem tab tom npaj rau mov zoo zoo. Tam sim no twb yog 10 moos lawm yom, tab sis tsis tau noj thiab na. Tab sis peb ces yeej noj li nej pom no, noj tag ib tais khaub poob thiab noj tag ib tais fawm thiab, tseem yuav khav qhov fawm no kom tas. Plab loj tshaj plaws li os lawm, thiab qab tshaj plaws li thiab os, tsis xav hais li. Yog lawv muaj khoom plig nqa tuaj mus rau. No ces lawv kuj nqa laj no rau oo, no yog cov tawv nyuj lawv muab coj los auv ntev ntev muag muag na yom. Tab sis tsis paub tias ua cas lwm cov lawv ho npog tas, cov niag no twb yog cov tsis zoo npog tshaj ho tsis npog na yom. Cov nws khov khov roj yom. Tab sis cov no ho tsis npog, cov tom no ho npog tas. Ntau yam tshaj plaws. Tam sim no ces lawv ho tab tom npaj los rau mov lawm na, muab mov los rau. Mov. Twb ho rau taum thiab sawv daws twb ho npaj noj mov thiab. Los noj mov. Mov nplaum. Kuv laj ntseg zoo nrag zej zoo kuv tsis hnov li os nyab xwm. Diav ces cov no. Ua cas kuv laj ntseg mus los. Tus poj lus muab ib tug meb thuj rau kuv thiab ho. Ua ntshe kuv yuav mob li os, kuv laj ntseg tag li os. Kuv hnov lub teb tsi li os. Koj poob kua khaub fawm xwb os. Leej twg hu? Leej twg hu? Yog xwb koj tib kuv ces zoo li kuv tib koj thiab mas. Hmoov tsis laib li os. Kuv tsis laib li. ຂອງລູກ ຄອບຄົວລູກເຂີຍ ມີເຖົ້າເນາະ ມອບໃຫ້ ອັນນີ້ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ພວກຫຼານ ທັງຫຼານຊາຍຫຼານເຂີຍ ແລ້ວກະຫຼານໆອີກເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ເຂັ້ມແຂງ ເຂັ້ມແຂງເດີ ສຳເລັດໜ້າທີ່ ເນາະ ແຄ່ພິເສດ ລະຈະຄົນຈະຈັງເອ ໜາສູເດີຕານທໍຢໍ ລະໜາລະຍະໜາຊອດເດີຕານທໍ ໜາເຈລະຢູ່ໂອລະອີນູໂລ ເຈເປຢອມເຈລະໂລ ແຕ່ມີຫຍັງໃຫ້ຮຽນເລື່ອງເດີລະເຈີ ອາຈານນ້ອຍກໍຈະເປັນອັນມອບເບຍອີກ.